Oke, guys, kembali ke pengaturan ini. Suasana latihan di lapangan Asam Manis. Ini ya. Seperti ini ya, teman-teman, suasana latihan karapan sapi di lapangan Asam Manis. Kita syuting dulu. Apa? Apèsa ghân dimma bâri' Ji, dissa Ji? Anu, TVRI. Iyâ, malem can lesso padâ lesso. Pangaran ngajhâk bâ'na lebbi tong kamar malem. Bro Wan. Ghi' ta' entar bân satèya, pas TikTok sampè' kol 12 bi' bân. Pak Caca. Macet jhâ' serro malemma. Dâ' bân engko'. Ko' adzan maghrib la duwâ' dâ' Ji. Oke ya, terima kasih. Jangan lupa like, komen, serta ikuti fanspage Facebook Karapan Sapi Madura.